tinino puila ang gari phalmano duita jaga phalnai surmo salesman habmani gari phalnai habmani motamti bal thangkale na 10-15 din tinin puila o puila phalman dino bo duita gari eklogi swift bx kaisa ready khlai tongo tai srap sangkan tongkan thangsinai bo ke te kaisa ke alto keten tamni gari damo phalyako nor wan jakti nana musong ke contact khlai phaidi angoron tongo suromo phungni theke sarik jara nor an mannai mo bxi omo bxi giteo gari tongo gari dobab kri nor o jaga 3,99,000 থেকে yang প্রায় 14 লাখ পর্যন্ত গাড়ি দামনি মানে তেবো tongo দামনি ke tak do pujan season offer rok bo rojak kom bo tongo jaga offer tongmai bele প্রায় 40,000 rok 25,000 rok 10-15 omo hai rok mo offer tong tabo rojak hingke nor an jakti gari pani musong ke nor bo kisa call khlai phaidi an number o rojak tongo save khlai call khlai di ke tini bak song chnai jotron hambai।